Генеральный партнер программы — сайт по поиску работы и подбору персонала ХХРУ. Тебе у нас понравится. Я эту работу тоже на ХХРУ нашла. За 5 лет 3 повышения. Моя первая работа. А говорили, что на ХХРУ только с опытом. Соседка у меня уже месяц работы ищет. А я на ХХРУ только вчера зашла. И вот, сегодня уже тут. ХХРУ. Работа найдется для каждого. 30 декабрда Куала-Лумпурда менталь арифметика бойынса халықара олимпиадауда Рәсәй йыйылма командаһында 40 бала катнаша. Шуларның 4-е безнең республика үсмердәре. Был иртәне улар безнең менән каршы ала. Менталь арифметика бойынса тренер, етәкче Өлфәт Рауф Маликов бездә кунакта, шулай ук уның укучылары Камила Бикбулатова. Хәерле иртә, Камила. Хәерле иртә. Һәм Мәрьям Маталова. Һаумы, Мәрьям. Хәлдәрегез нисек? Әйбәт. Бүген һезнең өчен түгел, безнең Илгизхан өчен имтихан буласак, һанау белү буенча. Буга барып җиткәнчә, әйдәгез әле әзрәк ошо буласак зур сара олимпиада турында әйтеп үтәйек. 20 илдән 763 укучы катнаша бу олимпиадада. Һәм олимпиадага әзерлек нисек? Әзерһегезме? Тап шулай. Әзерлек һәйбәт дип әйтәм. Чөнки Bizim okul 2 yıl tirahe vardı. Hunga 3 ay bizim intensif oldu. 2 okutusu oydu bizge sakırdığın heybet birahu min, birahu koşu yağınan, birahu umnajın yağınan. Şöyle bedelendik. Hatta şu yaktan da okutuslar ayrıla mı? Şulay ayrıla. Her birinin oyunun узкий Рус әйткәндә специалист. Куала-Лумпурга дөнья кимәлендә уздырылган олимпиадага барусы балалар менән таныштырып үтәң. Безнең 4 укучы бара. Һезнең алдыгыда 2 укучы бит. Икеһе 20 гимназия, бу безнең башка гимназия. Әйдә үзеннән һорайга да. Камила, ничәнче класста укый? 3-нче. Ага, һәйбәт укыйңмы? Әйе. Амна менталь арифметика менән ничәнче класстан шөгыльләнәң? 1-нче класстан. 1-нче класстан укшаймы? Укшай. Математиканың гел 5 телендә һинең. Әйе. Ага, Мәрьям, һин ничәнче класста укыйсың? 2-нче. 2-нче класста укыйсыңмы? Һин әле математика укшайдыр инде. Ә үскәс кем булаһың? Әле белмәйеңме? Теш табибы. Ярай, аны олимпиадага барып кайтта. Теш табибы. Теш табибын ала ханый белергә кирәк. Ничә теш булырга теш кешенең алдында? 32. Молодец, аты һиннән яхшы теш табибы сыгасак. Дим алганда моны шу менталь арифметика һуңгы елларда бигрәк тә популяр, бигрәк тә модалы булып китте. Бөтә ата-әсәләр безнең балалар баксасында балаларын менталь арифметикага яда ниндәйрәк юнәлеш шуң, нимә ул? Нимәгә кирәк ул? Һиләгез әле. Бұл юнәлеш біздің Азия яқтарынан келе. 2 ел артқа әгер қарахақ, бұл направление біздің яқта болмағайны. Біз Башқұртстанда біріншісі болып, ошы яқта өстіре башанық, аса башанық. 2 ел өткәс, біздің біріншісі Хүдімті, Малайзияға барып қайтауында. Һәм неше яштан шөгыльләнергә була бу менталь арифметика? Безнең балалар 4 яшьтән 5 яшьтән шөгыльләнә. Безнең рекомендация буенча без беренче классларга әйтә алабыз. Иң һәйбәт яшь ул 7 яшь. 7 яшь. Бала хандарды белергә тиеш, яза белергә тиеш. Тап шулай. Әйдәгез әле бuna ошо менталь арифметиканың һөҙөмтәләре, йогынтылары турында әйтегез әле. Бала нисек, яхшырак уйлай башлаймы? Яхшы һанау нимә бирә уга тормышта? Кибеттәрдә уны алдамайдармы? Нимә бирә ул? Бөтә балаларда бер рангойга хәйдер булмый, төрле һәрбер безнең атасы үз ягынан развитиеһен күрә. Һуңгы бер атасы һөйлән кызык историяны һөйләп китә. Безнең бер бала, минем бер укусым, безнең бер упражнение бар на развитие как раз таки зрительной памяти, рус әйткәндә. Ул менталь арифметика шөгыльләнә и уйнарга ярата. Атаһының картаһының Сбербанк бер тапкыр күргән, артыгынан 16-һын и артыгынан 3-һын. И шуны күреп, үзенә бер уен һатып алган. Хәтерендә калдырган. Бу һәйбәтме, яхшымы, насармы әйтә алмыйм. Әмма ләкин күрһәткес бик яхшы. Инде картаның һанын да хәтерендә калдыргас. Ата-әсәләр тапкыр уйлап карагыз башта балыгызны менталь арифметика бирер алдыннан. Әйдәгез әле моны ошо
счет тураһында һөйләйек әле. Нисегәрәк эшләй ул, нимәгә өйрәтә ул, нисек бала бына ошо ярдәмендә һанарга өйрәнә? Беҙҙең был абакус дип атала. Был беҙ бусинки, урыс әйткәндәй, беҙ иң тәүҙә беренсе этап ошо абакуста һанарга өйрәнәбеҙ. Икенсе этап балалар ошо абакуста үҙенең мейеһендә уже күренә. Күрәләр и шунда уже шылдырып һанай башлайлар. Улар күҙ алдына килтерәләр ошо абакусты. Шулай. Өстән генә һанайҙар инде. Өстән генә яҡшы һанайһығыҙмы, ҡыҙҙар? Әллә тикшереп ҡарайыҡмы? Тикшереп ҡарайыҡ. Әйҙә тикшереп ҡарайыҡ. Нисек тикшереп ҡарарға тип оҙаҡ уйланыҡ без, хөрмәтле достар. Һәм шунда шулай итеп килештек. Мин хәҙер ниндәй һандар беләм, ниндәй һандар башыма килә, шуны әйтәм. Илгиз, әйҙәгеҙ, Өлфәт, һеҙ дә калькуляторҙа, Илгиз улай тиҙ һанай белмәһә, беҙҙең ҡыҙҙар өстән генә тиҙерәк һанай шикелле, Илгиз калькуляторға баҫҡансы. Калькуляторҙа икегеҙ һанайһығыҙ, ҡыҙҙар өстән генә һанайҙар. Аҙаҡ сағыштырып ҡарайбыҙ инде, ниндәй яуаптар килеп сыға. Ҡыҙҙар беҙҙең олимпиадаға өйрәнгән ваҡытта улар күберәк рус телендә эшләй, сөнки халыҡара олимпиадалар русса бит, уже әҙерләнеп торған Камила. Русса шуға ҡыҙҙарға еңелерәк булһын өсөн хәҙер һандарҙы русса әйтәбеҙ һәм яуаптарын да русса алырбыҙ. Аҙаҡ башҡорт телендә аралашыуҙы дауам итербеҙ. Әҙерһегеҙме? Улай булғас, мин һандарҙы әйтәм. Ниндәй һандар булһа ла яраймы, Өлфәт? Ярай. Әҙерһегеҙме? Икегеҙ ҙә һанайһығыҙ. Әҙерһегеҙме? Улай булғас, башланыҡ. Һандарҙы русса әйтәм. 75 плюс 86 минус 37 плюс 24 минус 13 плюс 88. 223. 223. Так, 223 килеп сыҡтымы? Ҡая беҙҙең камераға күрһәтегеҙ, Өлфәт. 223. Афарин. Тағы бер мисал эшләп ҡарайыҡ әле. Миңә үҙемә ҡыҙыҡ булып китте. Так, әҙерһегеҙме? Киттек улай булғас. 93 плюс 87 минус 32 плюс 65 плюс 98 минус 23 минус 13. 175. 275. 275. Камила дөрөҫ әйтте, 275. Мына ошондай хаталар, ул нисектер техник хаталар? Бәләкәй техник хаталар. Беҙ улар өҫтөндә эшләйбеҙ. Беҙҙең ул хаталар кәмәйә, бәлки ошо ҡайһылыр миҫалдарҙа килеп сыға инде. Шулай да, афарин, ысынлап та. Мин хатта яҙып та өлгөрмәйем. Һеҙ һанап та өлгөрәһегеҙ. Ҡыйынмы өйрәнеү, Камила? Юҡ. Ҡыйын түгелме? Ошо бер хәтереңдә ҡалһаң, ошо эшләйең дә эшләйең. Математикала һиңә калькулятор бөтөнләй кәрәкмәйме? Юҡ, Һинең кәрәкмәй. класташтарың шөғөлләнәме менталь арифметика менән? Бер классташым ғына. Һинән ошо перемена ваҡытында һорайҙармы? Әйҙә ошоно һанап күрһәт әле тип һорайҙармы? Эйе. Бына нисек ҡыҙыҡ, ысынлап та. Бына халыҡ-ара кимәлендәге олимпиадаға килгәндә, бына беҙҙең балаларҙы дөйөм алғанда, улар нисек күҙаллайһығыҙ? Уңышҡа ирешеү мөмкинселектәре ҙурмы? Беренселекте алып ҡайтырлыҡмы? Бына әлеге ваҡытта ниндәй кимәлдә беҙҙең Башҡортостанда менталь арифметика? Беҙҙең балалар 2 йыл буйына уже олимпиадаларда ҡатнашабыҙ. 2 тапҡыр Мәскәүгә барып ҡайттыҡ. Мәскәүҙә беҙҙең булған балалар олимпиада группаһы призер, үҙек медалдәр менән ҡайтар. Быйыл Куала-Лумпурға барып ҡайтып ҡарарбыҙ. Алла бирһә, килеп сығырға тейеш. Булмаһа ла беҙ ҡулдарҙы төшөрмәйбеҙ. Икенсе тапҡыр барып, уже беренсе урындарҙы яуларға кәрәк. Халыҡ-ара кимәлендә беренсе тапҡыр ҡатнаша? Беренсе тапҡыр. Тағы ла Рәсәйҙән кемдәр ҡатнаша белмәйһегеҙме? Һеҙгә әлегә билдәле түгелме? Ниндәй өлкәләрҙән, райондарҙан? Бар. Беҙҙең региондан, Башҡортостандан 4 кеше ҡатнаша. Икенсе региондарҙан тоже берешәр, икешәр кешеләр ҡатнаша. Шулай итеп 40 кешегә инде тула. Аңлауымса, шул менталь арифметика һеҙҙең был филиал ғына Башҡортостанда, төп ул Мәскәүҙән киләме шул? Бөтә Рәсәй буйлап? Шулай. Беҙҙең үҙебеҙҙең Башҡортостанда 1000 артыҡ уҡыусылар. Һәр береһе филиалдар менән урынлаша. Беҙ ошо филиалдарҙан иң һәйбәт уҡыусыларҙы һайлап Мәскәүгә ебәрҙек. Һәм Куала-Лумпурға беҙҙең иң-иңдәре бара инде. Шулай, тап шулай. 30 декабрҙә үтә олимпиада, тимәк, яңы йылды һеҙ шул Малайзияла ҡаршы алаһығыҙмы әллә? Шулай инде, шулай. Ҡыҙҙар, купальниктарығыҙҙы әҙерләнегеҙме яңы йыл ҡаршы алырға?
Қорқытмаймы алыс елге барырға? Юк. Мәрьям, барғың келәме? Онда Құш баба юк бит әле. Ярай, бүләктәр бында көтіп қалыр әле һеҙҙе. Evet. Тағы да бір үзенсәлектәр тәрәттім. Бұнан қар халып алығыз, онда барғансыз ері беттір. Әдәгеді әлі келәсәк пландар турахында һөйләшеп алайык. Бына ошо менталь арифметиканан шөгыльләнү артабан безнең республикабыҙ өсөн нимә бирергә тейеш, балаларыбыҙға ниндәй уңыштар килтерергә тейеш ул? Безнең команданың пландары, Наполеон пландары һымак. Безнең Башҡортостан Рәсәй буйлап центр булырға тейеш ментальный арифметика. Шунда мөмкинселектәр бармы? Бар. Сөнки безнең 2нче ел март айында оештырған PAMA Global организацияның директоры Pacific Association of Mental Arithmetic bir директорын Өфөгә саҡырдыҡ. Мәскәү түгел, Тюмень түгел, Якутск түгел, именно Өфөгә. Икенсеһе, безнең июньдә чемпионат по ментальной арифметике үтә Өфөлә. Безнең Рәсәйдән генә түгел, и СНГ ситиләрдән безгә килергә тиештер. Шулара һеҙҙе лә саҡырам. Ҙур рәхмәт. Тәү сиратта ҡыҙҙарға һәм дөйөм беҙҙең Рәсәй командаһына уңыштар теләйбеҙ, еңеү теләйбеҙ, олимпиадалар һәм еңеүҙәр күп булһын. Яңы йыл менән алдан ҡотлап ҡуябыҙ инде, сөнки һеҙ ҡайтҡансы бында яңы йыл була бит инде. Өлфәт, һеҙгә бик еңел булмаған эшегеҙҙә шулай уңыштар һәм килгәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Менталь арифметика буйынса тренер Өлфәт Маликов булды, һәм уның ҡыуыусылары Камила Беккулова, Мәрйәм Муталова булды. Был иртәлә беҙҙең ҙур рәхмәт. Беҙ республикабыҙҙың һуңғы яңылыҡтары менән танышайыҡ һүҙ коллегаларға.